Esto es la Nacional 2. Aquí, patinando los coches. Atascados. Flipar. Aquí, como es cuesta arriba, patinan, no pueden subir. ¿Y los que bajan? Que bajan van cuesta abajo. Ya, hombre, claro, hasta ahí llego. Dale, dale. Pero bueno, es que la gente no ha leído las noticias. ¿Cómo se montan en los coches? ¿Y ahora cómo los sacan de aquí? Pues con cadenas. Madre mía, ¿qué pasa? Se muere. Mira el taxi, papá, mira cómo quema el motor. Va a ganar el taxi.